Doa yang dapat dibaca saat angin kencang adalah doa yang meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa ini juga bertujuan untuk memohon kebaikan dari angin dan berlindung dari keburukannya. Berikut adalah doa yang dibaca saat angin kencang. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih.